circle 丸丸 triangle 三角形三角形 square 四角四角 rectangle 長方形長方形 star 星型星型 heart ハート型ハート型 diamond ひし形ひし形 oval 楕円楕円 For example タオルを畳むときは四角に折ります。When folding the towel, fold it into a square. タオルを畳むときは四角に折ります。授業に出席するときは自分の名前に丸をつけてください。When you attend class, please circle your name. 授業に出席するときは自分の名前に丸をつけてください。星型のクッキーを焼いたよ。I baked star-shaped cookies. 星型のクッキーを焼いたよ。道路に書かれているひし形のマークってどんな意味なの？ What do the diamond mark on the road mean? 道路に書かれたひし形のマークってどんな意味なの？トイレットペーパーの端は三角に折ってください。Please fold the end of toilet paper into a triangle. トイレットペーパーの端は三角に折ってください。バレンタインにハート型のケーキを焼いたの。I baked a heart-shaped cake for Valentine's Day. バレンタインにハート型のケーキを焼いたの。Great! Quick quiz. Number 1. How do you say circle in Japanese? A. 楕円 B. ひし形 C. 丸 The answer is C. 丸 Number 2. How do you say square in Japanese? A. 四角 B. 長方形 C. 三角形 The answer is A. 四角 Number 3. How do you say triangle in Japanese? A. 三角形 B. 星型 C. ひし形The answer is A. 三角形 Number 4. How do you say oval in Japanese? A. ひし形 B. 長方形 C. 楕円The answer is C. 楕円 Number 5. How do you say star in Japanese? A. ハート型 B. 星型 C. 三角形The answer is B. 星型 Great! We have a fun and good news for you. My new coloring book is on sale at Amazon.com. The title is Kawaii Japan Trip by
Very Kawaii Club. This coloring book will make you imagine you are traveling in Japan by coloring in your room or anywhere you like. Coloring is a healthy way to relieve stress and helps your body relax. Let's enjoy your creativity with coloring book Kawaii Japan Trip. Thank you for watching. ご視聴ありがとうございます。If you'd like our video, please subscribe and smash the good button. We deeply appreciate you taking the time to watch our video today. See you next video. またね